Kardom donmarli atum. Lasi non malom ilitum Karbi Anglong along ketheklong ajat ajat, phere meme phere meme ason sitame klang. Mane abang ke angjirpi apok-et aphan chithupet tangho. Ha konane adim ke kengsang pen chepholuk tangho. Ha konane adim ke Karbi atum areng kesolok tangho. Jo lapusonsi ilitum thekponlong. Lasi neli pudamji, je ilitum sarlamthe sitame do. Pharkongpi aso chepare, chiripi aso si thekre pu. Neli kopi apotsi dak kepudam ma pulo tangte, ilitum ke pharkong asonlo, ding abang ke ding lonlon amat, longle phelang abang ke cheraidun thekthedet. Hala chiri atum abang ke ding abang ke ding parpedet amat. Ajam jalang atum ke ekdom chi-ingdangbom. Ingdangbom, ingdangbom amat kaprek athengpi aphan abang ke pavangdun longlepin. Alongle apirthe pen amat cheraidet. Jo lapuson. Lasi non ilitum Karbi atum abang ke lapusonsi nangmandet. Amatsi non abang ke Rongman ameng ku nangkok. Jo lapu. Neli kopisi pudamlo ma bonte nanglitum kadokave sitame chiniji. Athe non malom ilitum Hawaipur along punon. Hadak non het jong alam ke itum thekponlongji. Lapen kaike sitame itum kengsang atum pen abang ke chepho nangverlo. Lapen arleng atum abang ke areng ahut aso do nangverlo. Areng ahut sodet sodet sitame itum abang ke thenat ne. Apotsi arleng pen apot bon, lasi arleng denglo. Lalo lasi ilitum arleng atum option nong kave ma? Ilitum option do. Ilitum ta option ke dopik hangyang. Setame ilitum akachongvai atum jongsi halabangso option abang, kalile option abang chongvai rong pulo tangte pisi klem nang. Lasi ilitum option dopik angbong, neli hala aphansi, so political party aphansi pahaivek nangtho, so aphansi pahaivek nangtho pu kali, hala detlo option kali ilitum along. Option pulo tangte dopik hangyang, mane ilitum kopusonsi det cheraikom nangji ma, kopusonsi ning isi do nangji ma, lapen ke ilitum kopusonsi lahin lahin cherap cheto nangji ma, longle phelang cheraikom nangji ma. Pulo tangte itum option ke dopik, option isi ke longle kejor phalangno nedet, jortap jorphru pedet. Lapen number hini abang ke ilitum je khei khei hian angbong charvo avedet, lata ne kheilo, lata Karbi lo pu itum aning abang avedet. Itum kaike sitame priority, mate akenangsot thenei ke hala bang aso henlo pu ilitum labangso priority abang pirong titi apot. Neli bang aso aphan langselet are nangji pu aphan kali. Muthe ilitum ajakong, methang ajakong chepangbodet. Lapen ilitum methang atum mo aphi sungdetji pu abang ilitum chemathathedet apotsi neli kipudam. Je neli bang aso aphan target nangpo alam kali, je ilitum sitame kadokave sitame interdependent lapen isi langdamlo pulo tangte itum cherap cheroi nangji. Sitame ilitum isi do, je halatum ta methang ajakong do, ilitum ta methang ajakong do, halatum ta methang longri do, itum ta methang longri do. Tangte labangso longri mate itum longle phelang kosonsi cheraikom nangji ma, lake ilitum alongsi dokok. Ilitum Karbi atum alongsi. Setame pini arni ilitum charli thekthedet. Itum ke bang pupu hedi, "We must learn from our mistake" pu areng kelok atum pupu. Itum akechokche pensi ilitum charlipon nangji pusi pu. Batai si chokchedetlo pusi puthot abang ke ilitum kechepakengponji aphan bor-i nangji pu. Setame ilitum mai kalidet. Batai si chokchedet amat mo puthot setame la-anso se pachok thuthedetpo pu abangsi ilitum abang ke mangrong. Jo lapuson pen dak. Lasi non sitame longle alam ke klanglilo. Achu het ta klang-etlo. Jutjelang haso apot ta konon ta klanglilo. Lasi ilitum ke a-option nangpipiklo, option ongthu ong amat kachongvai aphan nanghula. Amatsi itum akalile chongvai-er titi. Amatsi akesung abang ke ilitum phorok titi. Lasi neli ke non ke ayat ta ningjedun ningtungtedetlo. Pi apotlo bonte ilitum methang Karbi atum amatsi akachongvai amatsi, kachongvai abangsi akalile chongvai rong titi. Akalile si chongvai rong ilitum arleng atum ke. Apotsi neli ke hala aphan, hala hamuka puta pudun ningtungte. Je Karbi atum ning isi do nangji puta pu ningtungte, pi apotlo bonte, ko-an ne ningjedet, ningje-et aphi sitame ilitum ning isi do thekthe. Pini arni sitame ilitum ke dopiklang, itum arleng angbong ning isi kave hedi cheyongdam-etlo bonte un-e. Lasi non ilitum neli pudamji ka arleng atum konatsi chethak meme angdeng kedokoklo ma pulo tangte neli isi isi pen pudamji. Athe non ilitum arleng atum phere meme angbongsi dolo. Khaiso angbongsi, khaiso aputhaksi ako non abang ke ilitum Karbi atum sitame kangbop phunji angring asonsi dolo. Kangbop phun ta bang, kangbop phun asonte belek hala ason bang methusen. Itum thekponlongji Bihar adet ason son ke alangtum ke population do-olo. Do pen ajok kaprek kaprek adet along an sitame alangtum ke dodam hetlo, alangtum ke alongle phelang chepalongdun thek, lapen ke adet kaprek nana ne an sitame alangtum ke le thek. Ilitum India adet pen kaprek adet along an sitame alangtum ke le thek. Sitame ili arleng atum ke le thekthe. Halason akangbop phun labang le belek. Non ilitum akangbop phun abang ke koson ma pulote, ilitum akangbop phun abang ke itum khei hian angbong kachethak phunji angring abangsi dothurong. Tangte ilitum charlidamlonang, chethandamlonang, kopilo ma pulote kechengsi apoint lo non ilitum arleng atum along. La non hedi social media dopiklo, social media anuttin sitame use replo. Haladak kethekponlong alamsi neli puponlo. Arleng atum kachetorko ver alam. Number one ke dhorom. Pilo ma pulote dhorom. Dhorom alam pen sitame non ilitum Arleng atum ke chethak phun jangring do. Kopi pulo pulote dhorom dopik Karbi atum angbong pen sitame, mane abang ke aron kimi, mane abang ke kopuson aron chinidunde pinpin aron tame do. Hako mane abang ke peneji Hindu, mane abang Honghari, mane abang Christian. Jo lapuson dhorom dopik. Lasi dhorom dopik apotsi ladak ale nangcho-en un ke matum lo pulote, ili Karbi pen akaprek akhei atum ke ilitum along daksi ale nangcho-en unlo. Non pini arni ilitum thekpon long, Manipur along kopi apotsi ron jojerek. Lapen non hejong sitame dhorom alam angle vang alo hadak ta. Kopi apot pulote hadak angbong kachejok un atum dopik, ale kacho-en un atum dhorom amen pen. Athe apu Kuki atum ke sikur aso si ke-ong, Christian atum si ong. Ihin langdamlo pulote pu ihin abang ke alangtum ke je Hindu adhorom kerim atum si ke-ong. Amatsi ladak ale kacho-en unji atum. Athe non abang ke pastor atum, reverend atum aphan sitame apran karmut pangcheng lo. Lasi lapuson thakthak si ilitum along Karbi atum along sitame ale nangcho-en unji atum dopiklo. Pi pulo pulote point number 1 ke dhorom alam vangjuilo. Non hejong itum social media along sitame thekpon longlo, penang an atum ke dhorom angle vangjuilo apotsi kachiputot, yes, Christian atum ke Hindu aphan langselet-o tangho, ma Hindu atum ke Christian aphan langselet-o tangho, lapen ha kaprek atum ke ha son tangho, ha aron kimi aphan langselet-o tangho pu lapu kachejongtot hedi itum Karbi atum angbong aphai nangbatbomlo, social media along kachington, kachiputot lapuson nangleroklo. Lahenlo isi point abang ke ilitum Karbi atum kachethak damji abang ke. Lapen point number 2 abang ke kopilo ma pulote, ilitum Karbi atum ke alongri kedodun prekjam. Apotsi penang an atum ke alam aki kachetengne sitame dolo. Apotsi ilitum penang an atum ke alam kachiningje thekthe atum sitame dolo, bang akhei alam kerim un atum sitame dolo. Ha mane atum abang ke alam nangprekdak atum sitame dolo. Ma ilitum dak Lumbajong kedo atum abang le alam kaprek, West Hajo kedo atum abang le asapso kacheprek dokok. Lapen ha konane alongri kedo atum le kaprek, jo lapuson. Itum pi apot ma pulote, itum a-geographical, mate ilitum kopusonsi kedodun ma, halaso alongri itum cheprekjam pen ajok ilam ki sitame cheprekbomlo. Labangso pen ajok non abang ke ilitum along discrimination nangdokok, ilitum khei hiar angbongsi. E nang ke Karbi alam chethekthe set a-Karbi, ma komane abang ke, je nangtum ke lapuson Mendoram purong, nangtum ke Supreme purong, ma nangtum ke kopine aphansi kopine purong, lapuson hedi, ilitum kachiput tot nangdolo. Je ilitum Karbi pu abang ke ilitum lahin lahin sitame che-consider pon vangvedet asonsi nangman. Ilitum lahin lahin Karbi lo, ne korte lo, ne murti lo pu abang ke itum chekam ponpedet asonsi nangman. Itum kopisi nangman ma pulote itum lahin lahin kachiputot kopi alam lo ma lake, ne ke bujije lason alam ke, lapuson atum sitame non mai nangdokok. Jo lapuson a-discrimination ilitum khei hiar angbong amatsi. Lasi ilitum theklong social media along sitame penang theklongji. Ha nani ne kedodun a-Karbi atum aphan Sonitpur na, tohon nani, itum langdamlo pulote hedi plain Karbi, alangtum alam cheprekjam. Alangtum aphan sitame ilitum penang an ka-discriminate thekpon long. Kopi alam lo ma lake, ne bujije. Halatum ta alam aki penang lo pusi chiningje nangkoklo. Atum ta methang alam lo pusi kaningje therakredetlo. Lapen itum encourage nangji pu abang. Alangtum mo aphi chiningje haihedetji. Apotsi ilitum encourage nang sitame pini arni ilitum abang ke kipudun tot kangnekdun choi bujije kopi ha, kopi alam lo ma lake Chinese ma pu. Ilitum angbong jongsi itum kachi-discriminate lo tangte bang ke nang-discriminate si joklo. Lalo isi abang ke. Lapen puthot number kethom abang ke kopilo ma pulote politics. Ilitum politics kepathe ajoine itum Karbi angbong kachethak phun nangdolo. Kedamtang a-election punon, batai tin election punon. Ilitum, je netum ke laso party aphansi kroithip apotsi nangtum pu ke vangri. Nangtum lapu vangri, vanglote nangtum aphan akesung dokokji. Lapu ilitum khei khei hiar angbongsi politics alam pen ajok asapso vet Karbi a-population hedi, lakh pho vet a-population sitame itum akachethak nangpadokoklo. Labangso kachethak pen ajok itum lahin lahin chelangselet pangchenglo, Arleng hiar angbong chetheng chechok mang pangchenglo. Ale nangkecho-en ke ma atum lo pulote kengsang atum. Lahenlo lapen lapen akaprek kaprek sitame ilitum dopiklang Karbi atum angbong, ilitum angbong ning isi kave kopi apot ma pulote. Kachi-discriminate, kachiputot, kachingnek choi. Lapuson hedi. Lasi tangte a-solution ke kopi? A-solution abang ke lahenlo je ilitum ilam iki cheprek pachat pachat ta thek. Ilitum ikur kachetok abang asapso kacheprek dokok ta thek. Itum arje abang ke kacheprek dokok ta thek. Athe along tin a-environment si kaprek apotsi. Setame ilitum Karbi lo ke. Tangte ilitum ke non ke je ne korte lo ne murti lo. Itum Karbi tangte Karbi ning isi donang. Itum hala dhorom prekdak tahai. Akaprek adhorom penak tahai. Sitame Karbi. Hala Karbi Anglong kalidet na ta thek na dodun along kaprek ta thek sitame hala sitame Karbi. Hala ke akaprek a-political party pen ta thek. Komane abang ke Congress ta thek, komane abang BJP ta thek, komane abang APHLC ta thek. Sitame hala sitame Karbi. Apotsi ilitum kadokave sitame Karbi lo. Ilitum a-population lakh pho vet. Apotsi ilitum chingripet isipet dolo pulo tangte itum aphan majok sitame nanghai un-elo. Halaso aning ilitum Karbi pu aning abangsi do nangji. Pini arni ilitum labangso aning abang avedet. Ilitum isi atomo abangke arjulong long kopiloma pulotangte inut akesar arleng asopo bangpho dolo. Kaselet thektik thektik kaike kachebong kachingchek alangtum. Si apo abang arnisi arni alangphan alangtum aphan parelo. Je alangphan kaibong isi isi pachevannon, kesap aphan kali. Labangso kaibong isi isi pachevan pen alangtum pabenglo inut inut. Isi isivet pulo tangte alangtum bengpet, bengpet, bengpet. Sitame alangtum aphan kadokave akaibong papangrum rappet lap, hongpho papangrum rappet pensi papabenglo. Lapen ke alangtum beng un-edetlo. Alation kopiloma pulo tangte, ladak ke ilitum ning isilo pulotangte, unity strength, hedi, united we stand, divided we fall pu ita areng kelok pen ipu do. Mane ilitum jongsi dorappet arjap rappetlo pulotangte itum aphan majok sitame nangbeng un-e, nangthak un-e. Sitame ilitum jongsi chethakjamlo pulotangte ilitum kevirji aphan malomso ta nangne. Jo lapuson, united we stand, divided we fall pu henlo asar alamthe abangke. Lahenlo lasi tangte pini arni halabangso atomo langdamlo pulotangte osomar bihek pensi itum charlilong class 1 class 2 pensi. Atomo thipik lapen simple vek. Sitame a-meaning abangke hadak thepik hangyang. Kopusonsi ilitum khei atum angbong ning isi do nangjima. Sitame pini arni ilitum bihek pen charli sitame charli nak tomo plang plang pinchongdet lapen ilitum pini arni Karbi atum Karbi pu do thekthe, ning isi do thekthe. Dhorom ke nangklangbom pu tema, sitame ilitum dhorom pen kali non ke ilitum kelang nangji. Politics pen ta kali ilitum kelang nangji. Elam eki pen ta kali sitame kopiloma pulo tangte ilitum Karbi pu alam pen. Athe pi apot ma pulotangte pini arni ilitum hala katinitang atum aphan ke itum pini arni thanponbom nangkok. Apotsi menmen ilitum, nangte nanglam kaprek pu discriminate pon un-e. Apotsi ilitum non abangke kopiloma pulotangte non amar akenangsot nai ke Karbi. Nang ta Karbi, ne ta Karbi, apotsi ilitum edet cherai komlo nang, itum dothiplo nang pu abangsi ilitum pini ke kenangji. Si thek pen neli la-ansi pini thanpon chotpo. Lasi ilitum along option dopik sitame ilitum akangvai kechokche pen ajok pini arni kesung phobom helang. Lapen ke kevangjilang arni ke ilitum labangso akechokche pen jongsi itum charlipon thekthe pulo tangte itum thepik akesung vanglang. Kardom.